Nekad me je sramota što sam Srbin. Sad sam tek sipao supu. Jel vidite? Božić sam sa supom gustom. Ja uvijek sam volio gusto. Jer tu sam najjači kad je gusto. Ej, moji Srbi, braćo, drugovi, prijatelji. Redal Bel, ste česnicu? Da vidite, da vidite. 2 tanjira. Sirotinju i Bogu su teška, a ima i svega. Vidite šta je konja. Aj, Boga mi, i pečenja, a i meda, lipo.